La lecture du livre La zozobouffication des dieux se poursuit. Chapitre Mazinga évolué. Entre les troubles de la mémoire dialectique et le silence en hécatombe vertigineuse, la certitude incertaine se retrouve sur le centre ensanglanté du vide de la patience. Et l'antagonisme du martinet isolé se joue de la force insipide du vertige en déroute naufragée. Bousculade de l'igroise, déchirant la lampe assaisonnée du souffle, du cran, sans cran. Chapitre L'enfer du purgatoire en extase panzoïste. Une dieuse. La dieuse du triangle des Chalborets se multiplie, se travestit, se déchire en multitude levure, défiant toutes les formes de Tibeth. La dieuse, malpropotée charoyard du vomissement, bousculait les passants de la rue d'Astuce avec ses gros bondas décidés à éventrer tous les sourires qui osent traverser son exposé corporel. Dans l'épervier du sourire du chauffeur, du tap-tap, elle déferle un flot de déchets puantes. En psychose de joie bavarde, la dieuse de la haute tradition de fouiller languette à recevoir les crecs, ovationner un chant. Ovationne un chant poétique couvé d'éjaculations amères salissant l'espace terrestre. Les dieux confondent mal la différence entre ciel et terre. Ô charoï, ô divinité, ô charoï, divinité en divinité, massisseuse, espoir est conduit de mille cercueils de bonheur. Je te chante de momento coco assoiffé les crecs de toutes les poubelles, au rythme des blocages, des spermes éparpillés aux quatre coins du raccoin terre. Je te vénère, je t'adore sur l'autel des dieux, dieu de cauchemar, dieu de crime, dieu de mensonge, dieu parasite, dieu. Ah, ma charogne, ma malpropreté, mes funérailles, mon enterrement, je t'honore et te déifie. Et mes mains enfuies dans la poubelle de latrine cherchent l'équilibre de tes sens défroqués, dont l'extase dessinée, destinée au cercueil moribond du mirobolant sur les latrines redimensionnées de mots, en sens périlleux du rire, éjaculé entre la rudesse des pointes débordantes et Lucifer. Hein? Sa présence était un sermon de brouillard accroché à mes cervelets. Mon sperme, du lait caillé, s'est accroupi à l'entrepôt ma divinocratie hallucinogène. Na, la, et le sens du sang caillé sur le portrait de l'artiste, ivre, se termine sur le psychodrame du nom effréné d'amour et de regret. Il s'est circonscrit entre l'enclume du marteau et la gentillesse du soupir diaspora. Causer, pam, papam, causer mam, mamam, bousinait à la poursuite poétique de Zozo bosselé, reclus de la réclusion
t'es dans son érection, mais très insolite. D'une charreille au palais de l'art, culotte désolée sous les katiabombés des douettes mal ajustées. Tout était ce que hier n'a pas pu prévoir de l'absolue bagarre du rêve ankylosé. Je ne chante plus, je braille. La nostalgie myope des doigts sourds, sourds de l'aveuglement de la scène. De la scène. Ah, qu'elle a raté de jouer à l'angle du couteau. L'octambule, en séance orgiaque, poignard fantoche de l'évangile éventré, testament des testicules en macloclou dénudé. Les heures, les minutes, les secondes, les nanos de secondes se sont écoulées dans le mirage de la pensée prédisposée au désordre de bonheur accidenté. Et le jour féconde la nuit dans le chambardement du trouble. Le silence sourd d'un phénomène a déchiffré les calendriers prétentieux de la flèche en attente de reproduction taciturne. Entre la grève des illusions archaïques et le mensonge de la nuit, le silence, tristement, va se mentir socialement. Le choix se définit clairement entre la valeur d'une fleur provinciale ou les cactus de la ville de Fuy. Ah, le Fuy de la capitale sans expérience me paraissait âcre, féline et mensongère, comme la parole sainte, astucieuse et agressive, comme le serpent, un choix malgré les appâts éducationnels et culturels, égarement le strate social. Et je m'y installa, murmurant l'odeur âcre de la vermine. J'avais opté pour une déception, champêtre, rara, carnavalesque, et sans nuage de scrupules, fusillant les strates sociales. Il suffisait une présence campaillarde, truffée d'un accent mitigé et la présence de la divinité en charolles des tares venus de campagne campaillarde, accidentée au Tibet du centre-ville. L'évolution de la civilisation géro-baptisée, luciféracélation, en bisexualité bestialisée, ou tristement sur le canevas du trottoir, une vibration pédophilie, en pédophile, hermaphrodite de son aberration séminale, salue le tissu sociétaire biologiquement indisposé, trame bidonvillisée, émigré de la justice des fesses. Et j'ai attendu comme un fou le silence taciturne qui chante. Qui chante. Un regard circulaire, une lettre de timidité. Et toute la maison était encrouillée dans cette pièce qu'on se disait couramment salon. Je me retrouvais seul, retrouvé au 24e carrefour de mes désillusions fragiles. Avec du courage et beaucoup d'audace, je gravissais les marches de la rentrée. Une porte se disposait en face de moi, véritable architecture bidonvillisée. La sonnerie n'était pas au rendez-vous. Il a fallu que j'utilise mon poing. Et toujours est-il qu'une boboune maillasseuse, comme une sentinelle, attendait l'arrivée d'un dieu quelconque pour le sacrifice rituel. Une disposition crasseuse à la paysannerie au jardin des efforts sociaux. Le lucre de la pauvreté crasse, dont j'ai toujours horreur, me salue. Lorsqu'on va dans une maison de rendez-vous, on n'a pas besoin de sonner à l'avance ou de faire savoir qu'on répondra au rendez-vous. Non fixé. Déjà une présence mal fagotée, déculottée, décovile,
et pouilleuse se préfaçait en face de moi. Un sourire putain, plus putain que la bousinerie crapule d'adieuse, plus ridicule que la bise enculottée, déculottée, de fantasmagorie essentielle à la siamoise, sexuelle ou de la féminité sénile, s'évapore malencontreusement, sans aucun châtiment ni de morosité au courante. Un clitoris, en amont Golgotha, pleurnicheur orgiaque et des partouzes, canonisé depuis la main que le chaussée du vaticanophagie, mal pour honte, un regard circulaire, muette de timidité, et toute la maisonnée était encroutrée dans cette pièce qu'on se disait couramment salon. L'odeur du café grillé, du maïs, de rapadot, de bonbons, sirop ou de biscuits. Ah, bonbons, sirop, biscuits, enduits là. Tous les condiments de la province se retrouvaient au rendez-vous. Fraction de seconde pour se retrouver aux enfers, mycose, en vaginocratie religieuse. La saleté débile, reprogrammant l'univers de la bêtise qui se fait lieuse, au beau centre de la capitale. Elles étaient là, les dieuses, à l'attente d'un nouveau martyr, pour immoler sur un rocher en offrande à un quelconque dieu, comme Abraham leur a voulu sacrifier son Isaac, son fils, son putain, sa saleté, au nom d'une quelconque croyance reprogrammant la superstition avare et conflictuelle, sénile et grabataire des avares, des barbares de l'Antiquité. Et moi, à l'angle du chagrin, je faisais une entrée solennelle, redistribuant du charme à la société zozobophrénique, qui se déprogrammait et faufilait devant moi, comme un serpent venimeux à la recherche de sa proie. Ah, et la diaspora, en boubou, faisant la différence de l'aube à l'heure où la misère enveilleuse galvaudait dans sa ronde criminelle. Moment d'essouffler, un pas, une érection, une éjaculation précoce défigurait les syllabes des consonnes en formation de gouillade, fouc pour fouc à travers l'imaginaire du Dieu, Esprit Saint, Satan, Jéhovah, le roi Guédé. Une sorte de loi mandingue, chevauchant le cul en rançon de la surface désenchantée. La marche devint insolite. Le sperme circulait autour de mes chicas, où les chics de la gosseline, assoiffés de s'en sortir, dévoraient les punaises et les planches de Trois-Rivières. De ce spectacle iconoclastique, l'insensé se retrouve à la rivière de l'Ortibonite, tout près de la rivière Fouad, au centre du non-dit. Et malgré tout, l'iconoclastie se joue à faire rire de tristesse et de nausée. Je m'enfourchais d'un air magnanime, mégaloblastique. Autour de moi un vide, salière, la tristesse à la prostitution sacrée et bénite par les anges, les archanges, les saints, les guédés, les lois, les salopes, les saloperies, les dieux, les charolles, les prophètes, les malpropretés, et l'espace philosophique en gestion gestationnelle. Des caleçons impossibles à reconstruire dans l'adhésion massicitique des dieux en crise diaphragme, de squelettes en tenue de soldats. Le sang pourpre sur les cris du désespoir permanent dans la police grabataire du Vatican en chiffres d'enterrement. Et moi, malgré la sensation de la bagaille au programme
déjà rencontrés, Crec et Zozo, je voulais direction. Direction capistalaire, signe géométriquement induit, l'athérosclérose, ou un chapelet ridicule, un chapelet d'un massissi coriace orné de sa main divine droit, se fait jour. Se fait jour dans le matin du demain. Chapitre Crabinet. Bonjour, je suis Phalange. L'hexagone n'y est pas. Un sourire croquin s'agrandit sur le trou sur le trio Boudacras, se disposant en face de moi. Et le fleur Crec s'époustouflait et battait comme un bateau ringard, caressant un récif à l'image d'une fellation pudique où survint la mort subite du Columlangué, lèvres en route, et le flux et reflux de la tornade calambet sidéen formé qui envahit les espaces nuageux à la réponse qui tardait à venir. Le complot triangulaire, ma divine eau provinciale, qui se débrancha et se branla inexorablement dans leur culotte de retardé social. Car il faut conquérir la ville d'Astuce dans une roue à roue de gouillade grecque, sans laver, sans merci, Bouddha charogne, coco à fiba, papocob. Production Méline des Trétus de la racaille. En référence des trous d'encuvement de l'arrière-pays. Le sourire des dents pilles, des dents bonbons, dents crasses. En illusion de bonheur signait déjà la déception de vomissement qui aura à se faire jour. Des illusions de la racaille. Sperme venimeux du crachat sidéen. Cette nitouche, cette richesse priez pour nous. Cette calambé d'Isséas priez pour nous. Cette richesse priez pour nous. Ah, tous, toutes et tous se précipitèrent à la marelle des pionteurs, le cœuric. Mais l'aveuglement de s'encadrer dans une strate sociale différente était plus fort que la raison de choisir son appartenance morale et sociale, dont le résultat serait à l'évidence l'extrême cauchemar de la ritournelle fesse pénipissée dans une ambiance biblique alcoolpolitisée. Le bordel sur la peau, renifle la salpillière du sperme blessé, au bord saccadé du trio fesses, sans dimancher. Charogne en gestation, gestion de microbes, le choix dans l'engrenage de ma vision vagabonde fut aussi voluptueux du constat présent de ma déception, contemplation de la divinité aventurière, entre la sympathie et les réels présents, de ma pensée réflexive, se limite un désordre sentimental, amoureux de l'incongru. Je me laissais voyager, contemplant l'irréel de l'irréel, le réel du réel, le réel de l'irréel, à l'embouchure de mon sang naufragé, scrutant l'absolution sacrée de mes lunettes cassées à l'aube éteinte de la ravine déchirée, brisée, déchiquetée, déchiffrée, cocobée, costobré, gros nez, gros mitant comme un enterrement symphonique d'un croque-mort nymphomaniaque. Blessure en mémoire vidangeur. Hier ne fut pas ce qu'il a été et ne le sera plus, puisqu'elle façonne le quotidien bossal de mes spermes en esclavage permanent au bord du bateau névrosé, complexe en infidélité herculéenne, misogynie paranoïaque en clitoris diasique, diazoïque et diadique,
sur l'angle de la poésie déchirée, chiffres blessés depuis la naissance du sexe, dans le charme pornographique, fustige le rideau pour regarder les orgies célestes, où Jéhovah s'agenouille sur la rive de sa malpropreté, de sa paraplégie innée, lumière marécageuse où patine le désordre de l'oubli, permanence de la vermine. La thérapie physique exige une bonne entente entre les dieux et les charolles, toujours présents. Cependant, rien dans les cieux ne pourrait faire asseoir ces gros poignettes sur une même table, chacun s'illusionnant. Dans leur fusion humoristique et sacrée, Jéhovah restera le pire des cocobes, le cocobé de la maréchaussée, cocu, tant que l'entente ne se fera pas. Sa pute, une stèle de désespoir, en gestion de composition fondamentale, fondament aux excréments cacatrés des vidanges au creuset des tombes. Ah, silence, je m'en vais têtu.